Rüzgarı bekleyen sancağı. Hayallere ortak olan Yenişehir'de bizim hükmümüz altındadır. Aldığımız istihbarat doğru çıktı prenses. Türkler rüyasını emanet eden Theodora. sevdasıyla bir olan yâre. Halime Hatun. Elini bekleyen hatunlara. Alplara, beylere, ululara. Zalim düşmana ve cümle cihana. Ben Osman Beyoğlu Orhan. Derim ki selam olsun. Biz geldik. If you really love me, then ask for my hand. My firstborn daughter. That is worth my army.